Como podrás observar, este es un teclado mecánico compuesto por una estructura compacta y ergonómica que se atrevió a pensar en la comodidad del usuario, gracias a sus teclas escalonadas y soportes traseros, por lo que la fatiga ya no será un problema. Switch de actuación precisa que actúan con un efecto anti-ghosting y simultáneamente. Personaliza tu teclado gracias a su iluminación en el tablero con diferentes patrones de movimiento. Además de que cuentan con herramientas, a comparación de otras marcas en el mercado, estos accesorios te ofrecen la misma o una calidad superior a un bajo precio.